Сажидин Саидгьасанов. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. И дуьнья халкь хьайидалай гуьгъуьниз, чиляй ризкьи къазанмишай уьгъуьниз, гьар са кӀвалах гъун патал дуьгуьн-гуьниз, югъ-къандавай камаллу жен гьар са кас. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Бубайрилай бубайралди атанвай, дустар шадиз, душманрин рикӀ атӀанвай. Намус, гъейрат хуьн паталди кьатӀанвай, сабурлу жен, абурлу жез гьар са кас. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Шарвилидин тур гъиле аваз чӀал хьуй, Лезгистандин къадим тарих кӀвал хьуй, агъзур йисара лезгияр яз эл хьуй. Къагьриман жез, дурумлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Ярагъдин Сулеймана, Эмина, ишлемишай зегьметдини женгина, гьар гафуни ишигъ гузвай куькӀвена, мукьувдин хуьз къадирлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. ЧӀал амай кьван халкь амукьда гьамиша, хайи чӀалаз жуван чанни багъиша, жуван чӀал кваз такьадарда къаргъиша, лезгияр яз халкьлу жез гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жез гьар са кас. Им тӀалабун я гьелбетда эллерин, дамар иви, нурлу эциг вилерин, чи такабур вини жуван тир кьилерин, мани буржлу, чунгурлу жез гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жез гьар